Олунньу 29 күнүгэр Илин космодромтан Метеор аппараттаах Союз 2.1 Б ракета көтөрө былааннанар. Онон ракета тобохторо түһүөн сөптөөх сирдэригэр Алдан уонна Бүлүү оройуоттарыгар сэрэтии үлэтэ саҕаланна. Республикаҕа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда тарыллыаҕыттан 1600 кэриҥэ байыаска медицина өҥөтүн, доруобуйа уйулҕа чэбдигирдиитин ыыттылар. Биһиэхэ буллаҕына Оттон ыйытык киирдэҕинэ үтүктээхтэртэн туох эрэ быһаарыллыбатах боппуруос баар буоллаҕына биһи ол үлэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Ураты харысына сирдэр дириэксийэ намнааҕы үлэһиттэрэ кыылы-сүөлү чуоттуур түбүккэ сылдьаллар. Косуля Сибирская, так, төрт штука олсой көрдүүттэ. Бу түүн устата ааспыт. Кээҥиттэн хойуккаҥы. Олохтоох кадрдар промышленноска диэн бырайыак көмөтүнэн ааспыт сылга 11 тыһыынчаттан тахса киһи дьарыктаах буолбут. Саха сирин олохтоох кадрдары промышленноска бырайыага ыччаты үлэннэн хааччыйыыга дойду үрдүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх. Ырыаһыт айар куттаах дьоннордоох Бүлүү улууһун ырыа уйата буолбут Тыымпы нэһилиэгэр күүтүүлээх культура дьиэтэ дьэндэйдэ. Биһиэхэ ордук бу Тыымпы дьонугар эһэргэтигэр наһаа олус үөрүүлээх. Үөһээ Дьааҥы Бээн Бытантай уонна Усуйаана улуустарын үөрэҕин үлэһиттэрэ Баатаҕай бөһүөлэгэр мустан 2 күн устата үөрэх хаачыстыбатын, төрөөбүт тыл, иитии боппуруостарын ырыттылар. Түөрт Арктика улууһа кыттыылаах бөдөҥ үөрэх форумугар уопсайа 300-тэн тахса учуутал кыттар. Бу уонна даатын нэдиэлэ устата буолан ааспыт соннары сиһилии күнтэн күн биэрибитигэр ырытан, саас-сааһынан кэпсиэхпит. Мин аатым Алексей Семенов, үтүө күннэн. Арҕаа дойдулар Россия судаарыстыбатын анал байыаннай операцияны ыытарга күөртээннэр, олорор мутуктарын бэйэлэрэ кэрдэллэр диэн Венесуэла президенэ Николас Мадуро эттэ. Бу кэмҥэ Россия төптөрүтүн аан дойдуга бэйэтин экономикатын бөҕөргөтөрүн санатта. Ол курдук Америка холбоһуктаах штаттара хас эмитэ уонунан сылларга Украина нэһилиэнньэтин өйүн, санаатын холоруктуу тиийэн бүгүҥҥү буола турар быһылааҥҥа тириэртэ диэн бэлиэтээтэ уонна бу түгэҥҥэ Владимир Путин барытын хонтуруоллуурун ыйда. Онтон анал байыаннай дьайыы хонуутугар бу нэдиэлэҕэ республикатааҕы суһал штаб уочараттаах Бэргэн диэн хаарынан уйдарар, бырыы бадараанан сылдьар кыахтаах техникалары ыытыаҕа. Бу туһунан гражданскай оборона уонна нэһилиэнньэ куттала суох буолуутун хааччар миниистир Дмитрий Лепчиков иһитиннэрдэ. Бэргэн техника Сокол квадроциклтан уратыта диэн бронированнай илиһинэн оҥоһуллубут кузовтаах биир тиэйиигэ тонна таһаҕа ылыан сөп. Итини сэргэ Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр анаан дыныыр уонна ылыныыр тирэх пууннарыгар сэмэй бэлэхтэри тиксэрдилэр. Үлэ инникитин да быыстала суох салҕаныа диэн миниистир мэктиэлээтэ. Сотору кэминэн Саха сирин быраастара Илин Баяны округ госпиталларыгар үлэлии барыахтара. Бэлиэтээн тахха республикатааҕы доруобуйа харыстабылын систиэмэтэ 2 сылтан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чэбдигирдиигэ үлэлэһэн кэллэ. Ил Дархан дьаһалынан былырыыҥаттан байыастары өйүүр сылтан көһө сылдьар быраастар биригээдэлэрэ госпиталларга баран үлэлииллэр. Бүтэһиккэ быраастар бөлөхтөрө Уһук Илин регионнааҕы госпиталларга баран көмө-тирэх буолбуттара, онтон бу сыл бастакы кварталыгар Илин байыаннай уокурукка тиийэн үлэлиэхтэрэ. Онтон Дьокуускайдааҕы медицина колледжын устудьуоннара анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөрүн салгыыллар. Устудьуоннар 2018 сылтан нэһилиэнньэҕэ араас өрүттээх көмөнү олохтууллар. Маны тэҥэ Якутия с тобой ыстаапка үлэлэһэллэр. Бу күннэргэ волонтердар Москва куоракка уочараттаах гуманитарнай көмөлөрүн госпиталларга сытар байыастарга туттардылар. Олунньу 16-ыс, 18 күннэригэр биһиги үөрэх, үөрэҕирии министерствотын көмөтүнэн Москваҕа баран кэллилэр. Международная выставка ВДНХ Россия диэҥҥэ. Онно баран кэлэллэригэр таарыччы диэбит курдук республика дьоно бэлэмнээбит гуманитарнай груһун илдьэргэ көмөлөстүлэр. Ол курдук 900 киилэ курдук груһу илдьэннэр Саха сирин постпредствотын туттардылар. Республикаҕа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуондата арыллыаҕыттан 1600 кэриҥэ байыаска медицина өҥөтүн доруобуйа уйулҕа чэбдигирдиитин ыыттылар. Бу уонна да атын хайысхаларга пуонда үлэтэ тохтообот, ону билсээри бүгүҥҥү биэрэбитигэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда Саха сиринээҕи салаатын салайааччытын Алексей Александровы ыҥыран кэпсэттибит. Алексей Иванович, үтүө күннэн. Дьэ бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда арыллыбыта, былырыын бэс ыйыгар арыллыбыта. Ол гынан кырдьык чахчы хайдах эрэ өр баҕайы арыллан үлэлээбит курдуккут. Баҕар кырдьык чахчы эһиги Суолталаах бу киһиэхэ туһалаах пуонда буоларынан итинник саныырым буолуо. Осанан эһиги фондаҕыта билигин хас тэрилтэ хабыллан, сыһыарыллан үлэлии турарый? Үтүө күнүнэн. Бүгүн эти этиллибитин курдук былырыын 5 ыйын 1 күнүттэн үлэбитин хаҥалаабыппыт. Оннотто хараманнангыттан бу биһи хаха хиринээҕи салаабытыгар 10-тан тахса тэрилтэ сыһыарыллан үлэлээбитэ. Бүгүн күннээххэ 10 тэрилтэ үлэлиир. Ол эбэтэр специалисттэр министерство, Доруобуйа харыстабылын министерствота, үөрэх министерствотын специалисттара кэлэн үлэлиир. Онна бу Минтруд подведомственный тэрилтэлэрин специалисттары эмиэ кэлэннэр прием ыыталлар. Ол эбэтэр управление соцзащиты населения по городу Якутску, да, специалиһи бар, уонна те анал инвалидтары кытта үлэлиир тэрилтэ кэлэн консультация берер, үөрэх курдук ыытар кыра биле инвалидтер техническай тэриллэригэр, уонна прокат үлэлиир. Прокат үлэлиир, аны таһынан буллаҕына республика многофункциональный центрын үс специалиһэ үлэлииллэр. Уоннаттан куорат дьаһалтатыттан специалист үлэлииһиддэр, оны таһынан буллаҕына бу занятость службатын специалиһэ үлэлиир. Оннуттан эти медико-социальная экспертиза диэн Минтруд России манна Саха сиринээҕи салаатын специалиһэ эмиэ прием ыытар. Дотон үннан туохана диэн келелleri тугу ыйталлары? Оттон сүрүн вопростара бастатан туран били саарбахтааһын, онтон мантан истэн келеллер. Оттон социальный мерелер толору туһанаарылар, ону чоккайдыыллар. Били категориялар арааһынайдар, аймактар, тон субу кыттыылаахтара, уоннаттан чугас эйгети төрөппүттэригин элбэхтик обращайся гыналлар. Сүрүн вопростаргаттан эбии этиэххэ үп хаччы Министерство оборонуттан түһэр хаччылара. Бу манна хүрдээх элбэх вопрос киирэр. Онуттан кинилэр ол эппит проблемаларын еген турурсаммыт военкомат, онно военный прокуратураны, военный частырыгыттан напрямую үлэлиибит. Ата те инвалидтерге көмө болобут ди. Точо туохка холобура бар ити прокат ин бар дидигитти. Ата инвалидтерге буллагана улахан внимание урулар бүгүн күннәххә эти кырат кырал үлебит болар була дип. Бу прокат технических средств реабилитации диэн Минтруд республики подведомственное учреждение та маннык кыра символическай тарыпка аты бэрээдэк быһыытынан ол Минтруд олохтообут тарыыбынан прокат кылгас болдьоххо бериллэр. Уонна ону таһынан буллаҕына кинили ол же специалисттар консультация береллер. Хайдах бу тэриллэри туттарга, ханнык тэриллэр баалларын үөрэтэн, көрдөрөн, быһааран береллер. Ити биир хайыска. Онтон федеральный бу государственный фонданы ылан көрдөхпүтүнэ, быйылгаттан биһи күүскэ инвалидтары кытта үллээн эрэбит, ол эбэтэр бары улуустарга онно бу куорат администрациятыгар хамыһыялар үлэлииллэр. Комиссия по адаптации жилых помещений инвалидов диэн. Бу хамыһыяларга биһи үлэһиттэрбит киирэллэр, уоннаттан хамыһыйа чилиэттерэ тахсаммыт бу инвалидтер дьиэлэрин көрөбүт, үөрэтэбит. Бу олорор дьиэлэрэ сөп түбэһэр дуу, хуохтуу диэн. Онуттан медицинский термининэн эттэххэ, нозология диэн бар. Атын арааһынай була инвалидти, ким эрэ ампутант, ким эрэ хараҕа эчэйиилээх, кулгааҕа эчэйиилээх. Онуттан именно бу нозологиянан эбэтэр показания диэн була була ди. Кинилэри бу дьиэлэрин үөрэтэбит, онно документ оҥоһуллар. Акт оҥоһуллар, заключение оҥоһуллар. Бу үлэҕэ Всероссийское общество инвалидов эксперттерин кыттыһыннарабыт, независимыйдар. Кинилэр туураттан кэлэннэр бэйэлэрэ чек-лист диэн улахан документнээхтэр, ол онно туох көрүллүөхтээҕин, хайдах буолуохтааҕын бар перечиҥҥэ барытын ол улахан документтарын толороллор. Ити үлэ түмүгүнэн уопсай заключение ылан бараммыт биһиги бу дьабы материалы хоҕуруу ыытабыт. Бэйэбит үрдүк алалтабытыр уонна федеральный экспертнэ хамыһыйа ол документтары үөрэтэн быһаарыныылар. Чахчы бу инвалид манна наадыйар. Онно бу дьиэтигэр үлэ ыытыахха наада диэн. Тон судургутук эттэххэ, холобура, кэлээскэлээх уол буллаҕына ааннарын проемнара да киэҥэ. Бу сантехникатыгар, душевойугар, санузелыгар, холобура, турникеттар, эбии опорное оборудование или анал анал сантехническое оборудование диэби курдук. Дьэ, ол онтон хаҥалаан кухнятыгар, бүтүн квартиратыгар, в том числе эти көрбөт, истибэт уолаттарга туох сигнализатордар иһиннин баллар. Перечень үрдээх улахан. Онтон дьэ кинилэр ол специалисттэр, эксперттэр быһаараллар. Бу наада, ол наада. Дота сүтүктээхтэргэ диэн итини баһарын дии харах төһө дьон тахсарый? Сүтүктээхтэргэ буллаҕына инне тон биһи сүтүктээхтэргэ кытта дьигинэн үлээбэппит. Инне буллаҕына уже анал үлэлиир специалисттэр бааллар. Бу единый координационный центр иһинэн уонна правительство иһинэн анаммыт үлэһиттэр бааллар. Биһиэхэ буллаҕына тон ыйытык киирдэҕинэ ити сүтүктээхтэртэн туох эрэ быһаарыллыбатах вопрос баар буоллаҕына биһи ол үлэҕэ эмиэ кыттыһабыт. Иһин биир обращениены принимайдыбыт. Ардыгар то сүрүн өттүгэр били документтары толороһуҥҥа көмөлөһөн биэрэбит. Оннуттан бу маннык проблема бар диэммит республикабыт единый координационный центрыгар биллэрэбит. Маннык киһи обращайся гынна. Сүтүктээхтэр, оннуттан сибиэркэлэһэбит. Дьиҥинэн үлэ бара турара биллэр. Просто били эбии страховкаланан биһиэхэ иһин бир кэлэллэр. Онуттан иһин бир аккаастаабыппыт баарын көрдөрөн ыйан кэрдэн бирэбит. Дьэ буондаҕытыгар тахсарга бэйэтэ тиийэн наада дуу, эбэтэр туспа сайтааххыт дуу, телефону ориентира ордук дуу, хайдах итиннэ? Бүгүн күннээхэ уопсайа биһиэхэ түөрдүн түөрт социальный координатор диэн ити сүрүн үлэһиппит буолар. Үлэлии сылдьар, онтон хүрбэкките куоракка үлэлиир. Бу биһи отделение социального многофункционального центра диэн ити оперзалга бэйэбит офиспытыгар прием ыытабыт. Сүрбэкки социальный координаторбыт оройуоҥҥа үлэлииллэр. Сүрбэкки оройуоммутугар бүгүн күннээхэ хотугу улуустарбыт 12 улууспутугар социальный координатор ананалик. Ол үлэни быйыл бүтэриэхтээхпит. Москва эбии штат көрөрүн кэтэһэл оробут. Уоннаттан основной ити контакт телефонун хибэскэ таххар буллаххаттан 506 506 нөмердээхпит. Адреспыт Ойунского төрдөн 1 дробь 1 диэн Дьокуускай куоракка. Уоннаттан сайт буллаҕына информационный сайт бар федеральный. Только кини буллаҕына пока толору үлэлиилик. Кэтэһэл оробут саҥа сайт оҥоһулларын. Оҥоро сылдьаллар быйыл такыахтаах. Ол сайт тахсаҕына уже вопрос сайтка да биэриэххэ сөп буолуо, онно уже эппиэт ылыахха наада буолуо. Оннуттан социальный сеттерге үлэлиибит. Сүрүннээн билигит. Телеграм, ВКонтакте, Одноклассники. Алексей Иванович, биһиги ыйтылыбыты кэрэн хоруйдаабыккар махтанабын. Онно пундаҕыт үлэтэ чахчы бу тустаахтарга көмө тирэх өйөбүл буола турдун. Махтал. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта тэҥҥэ Илин Эҥэр 5 улууһуттан 12 оскуолаттан 92 оҕо хоно сытан байыаннай дьыалаҕа билиилэрин хаҥаттылар, араас сатабылларга үөрэннилэр. Саха сиригэр эдэр карбышевецтар общественнай хамсааһын 2019 сыллаахтан үлэлиир. Сылтан сыл кыттааччытын ахсаана элбээн иһэр. Быйыл Тааттаҕа 38 оҕо эбии киирбит. Таатта улууһугар буллаҕына биһиэхэ аан бастаан икки оскуола киирбитэ. Дьохсоон уонна Таатта лицейэ. Онтон эбиллэн-эбиллэн быйыл 5 оскуола буоллубут. Даайа Амма, Чөркөөх уонна Ытык Күөл иккис нүмердээх оскуолата киирдилэр. Инструктордар кэлэннэр бу оҕолору араас сэрии ньымаларыгар тактическай, строевой, боевой подготовка манна дьарыктары ыыталлар. Маны таһынан оттон бу сокуон Аҕа дойдуну көмүскүүргэ сокуоннары билэргэ призывник да призывник диэн уонна бу ытык киһи толорор биһиги дойдубутугар хас биирдии гражданин бэйэтин ытык иэһэ буоларын туһунан манна бэсиэдэлэр ыытыллаллар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи байыаннай комиссариат лектора Виссарион Балбахов оҕолор болҕомтолорун ордук тарта. Кини кэпсиир ньымата, көрдөрөр матырыйаала, лекциятын ис хоһооно ураты сонун буолла. Афганистан туһунан кэпсээбитэ. Ол онно миэхэ ордук сөбүлээбитим туох боростуой дьон туһунан кэпсээбитин, боростуой солдат туһунан уонна биир уруһуйдьут хартыыналарын көрдөрбүтүн сөбүлээтим. Ол атын учууталлартан барытыттан ураты таххыбыта уонна олус үчүгэйдик кэпсээбитэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара оҕолорго лекциялары аахтылар. Пилота суох көтөр аппараты хайдах үлэлэтэргэ, ыксаллаах тыын былдьаһыытын түгэннэригэр хайдах дьаһаныахтаахтарын тиийимтиэтик быһааран көрдөрөн биэрдилэр. Первая полевая помощь диэни көдөрдөр. Онно венознай, артериальнай иэнин арааны тохторолорун кэсээтилэр. Осон икки самый хэвлят туун диэн эти практика. Ики первый помощь туһунан онно шөдүк шөдүк көдөрдөр кэсээтилэр. Билигин автоматы хайдах тутарга хайга ин шүдүк күөртилэр. Би оҕолор бут үчүйдер, например, булка алка хыджыктарын надо ведь жаханатым мен би оҕолор бут молодецтар, сахалар, потому что бул диэн тух хэрахтаах хадим үөрэтэр сааҕа. Оҕолор бу курдук саа тыаһа доҕуһуоллаах араас көрүҥнэрдээх оһоллордоох, сорудах толоруулаах балаһаны туораатылар. Хас биирдиилэриттэн хамаанда үлэтэ тутулуктаах буоларын оҕолор бу түһүмэххэ ордук биллилэр. Наша дьоҕуҥ оннатон ааһарга да ыарахан, уоннак бронежилеттаах, каскалаах дьон эмиэ ыарахан баҕайы. Вот эти саа тыаһаабытыгар соһуйдугут да? Соһуйан аа. Шөбөдүк баран истэхпитинэ не буолу дьаһанаата. Шөбө спецэффекттар. Шөй. Бу курдук Карбышевскай хамсааһын, Өрөспүүбүлүкэ байыаннай комиссариата, байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрин ассоциацията, армия, авиация, флот добровольнай уопсастыбата уонна Чөркөөх оскуолата күүстэрин түмэн эдэр көлүөнэни төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга уһуйдулар, итиэннэ олоххо бэлэмнээх буолууну үөрэттилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Дойду президенэ Владимир Путин анал этиитигэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтара кыттыыны ылыахтара. Бу туһунан президент пресс-секретара Дмитрий Песков иһитиннэрдэ. Билигин күннээҕи бэбиэскэ ис хоһоонун быһаарар үлэ ыытыллар, санатан эттэххэ дойду аҕа баһылыга федеральнай сэбиэтигэр анал этиитин бу ый 29 күнүгэр иһитиннэриэҕэ. Биллэрин курдук, президент бары хайысханы таарыйан туран анал туһаайытын иһитиннэриэҕэ. Салгыы кылгас тохтобул ол кэннэ көрсөхпүт. Сайыҥҥы ойуур баһаардарын сезонугар бэлэмнэнэн авиалесохрана парашютист десантниктарыгар үгэс буолбут дьарыгы хайыы-үйэ саҕалаатылар. Эрчилиилэри бу ыйтан ыытан сайыҥҥы кэмҥэ толору бэлэмнээх буолуохтаахтар. Байыастар эрдэ эт-хаан өттүнэн ирдэбилгэ тыаҕа уоту хаптатарга, ойууру харыстааһыҥҥа уонна да атын көрүҥнэргэ идэлээх зачеттарын туттарбыттара. Ол кэннэ Маҕаҥҥа 56 десантник Ми-8 вертолеттан парашютунан түһэргэ үөрэҕи ааста. Кинилэр ортолоругар үөһэттэн түһэргэ аан бастакытын холонооччулар эмиэ бааллар. Хас биирдиилэригэр көтөр аалтан биэстэ түһэр кыах бэриллэр. Бастакы апрель дылы уже бары бэлэм буолуохтарын наада. Тренировканы ааһан, экзамендарын туттаран, медицинскай комиссиялар уже эрдэ ааспыттара. Хасын уже ыстаныылар хааналлар, Нөмүгүө Покровское отделение ыстанар. Онтон бу ый бүтүүтэ куоракка, манна параллельно Хунтаарга эмиэ ыстаныылар буолаллар. Тыа баһаарын кытта эмиэ ыкса ситимнээх үлэһиттэринэн айылҕа инспектордара буолаллар. Өскөтүн ураты харыстанар сирдэргэ уот турдаҕына биир бастакытынан тустаах үлэһиттэр туруналлар. Онтон билигин кыһыҥҥы кэмҥэ инспекция үлэһиттэрэ кыылы-сүөлү учуоттуур түбүккэ сылдьаллар. Ааспыт ыйтан Нам улууһун инспектордара ураты харыстанар сирдэринэн айаннаан, туйахтаах кыыл суолун ааҕан саҕалаабыттара. Учуот хайдах ыытылларын кэлэр материалга. Икки куобаҕы биирдэ ытан ылардыы дииллэринии, айылҕа инспекциятын үлэһиттэрэ кыылы суолу барыах иннинэ бу курдук туйахтаахха бэлэмнээбит талах мастарын тиэйэллэр. Ураты харыстанар сирдэр дирекциятын Намнааҕы инспектордара сылын аайы үгэс быһыытынан кыылы хаар үрдүнэн суоллуу тохсунньу ыйтан саҕалаан тахсаллар. Күннээҕи нуормата бачча инньэ баар. Аны булан көрө Үс ыйыгар инспектордар 310 километрдээх сири тэлиэх тустаахтар. Онно эбиитин Намҥа икки ураты харыстанар сир баарынан, ол сирдэргэ эмиэ туһунан маршрут оҥоһуллар. Хонуохтаах сирдэригэр диэри төһө даҕаны уһуннук айаннааталлар, халлаан сырдык кэмигэр тута кыыла аһатар холбуйаларыгар турунарга сананнылар. Дьэ ити курдук бүгүҥҥү сорук икки сиргэ баар холбуйалары таарыйан ас эбэн биэриэхтээхтэр. Техническое мероприятие оҥоро сылдьабыт. Сыл аайы оҥоһуллар. Кыһын, саас кыылларбытын аһатабыт, туттастары, тайахтары. Бу билигин кэлэн бу веник ыйаатыбыт, саҥардан биэрдибит. Тугун сиэбиттэр, вениктарын, туустарын сиэбиттэр, эбиэстэрин. Аны саҥардан эбэн биэрдибит кыылларбытыгар. Өссө билигин дальше баран эмиэ кутуохпут. 200 кормушкабытыгар эбэн биэриэхпит эмиэ. Биһиги манна постоянно нэдиэлэ буола-буола, икки нэдиэлэ буола-буола кэлэн саҥардан биэрэбит. Саҥа туустарын эбэн, вениктарын эбэн, эбиэстэрин эбэн биэрэбит, отун эмиэ саҥардан биэрэбит. Бу кыһын, кыһын сааскыга дылы. Оттон январь, декабтан туохха дылы, мартка, апрельга дылы аатабыт. Күөх от хайа дылы хаара үүтүө дылы. Бу кыылларбыт бээлэрэ хаһан аһыыр тохторо таҕыстаҕына. Бу туох туһа? Кэппэндээйи туһа. Кэппэндээйи техническэй тус. Специальный. Ону бу суолу тутуһаннын билики баран биэрэн онан туох кэлиэҕэ просека. Ол онон киирэн барар. Ити курдук инспектор тустаах маршрутун быһаарсаат, бастакы күн кыыл суолун ааҕар уонна ааспыт сирдэринэн суолун бэлиэтээн иһэр. Нам улууһугар угодья общего пользования быйыл 31 карточка туолар, онтуйбут километрынан 310 километр диэн туохтанан былааннанан турар. Оттон ураты харыстанар сирдэрдээхпит икки особо охраняемая природная территория, ресурсный резерват Белозерский, онно Харбаайы диэн. Ол Белозерскай бутыйар булаҕына быйыл 12 маршрут былааннанан турар, оттон Харбаайыга 7 маршрут былааннанан турар. Маннык тохсунньу тоһуттар тымныытыттан саҕалаан кулун тутар ый ортотугар диэри инспектор күннэтэ бураан үрдүттэн түспэтин кэриэтэ. Олус тымныы күннэргэ аҕыйахтык суоллуур буоллахтарына, олунньуга халлаан уһаата эрэ, кылгас кэм иһигэр былааннаабыт сирдэрин барытын кэрийэллэр. Буолаҕына били суолларын затиркалыыбын бастаан. Онтон бу суоллары барытын затиркалаан бараммын хасыы күнэ кэлэммит иккистээн ааһабын. Бу 31 карточка диэн Нам улууһугар дьиҥэр кыра айах буолан тохотону бартын биир сиргэ оҥоро астаххына диэн хайдах кыылгын хатаан ааҕан таһаарбаккын. Ол иһин бу үксүн кыыл сөбүлээн сылдьар сирдэринээн иһин сылдьа сатыыбыт. Бу, например, бу илин эҥэрбитигэр туттаспыт сөбүлээн сылдьар, туртас элбэх, ону, например, туртаспытын кэлэн бу бу эҥэр ааҕабыт сөп. Онтон тайах ааҕааһына иһин буллаҕына же салбаан, таастаах иһин эҥэр барабыт. Этэн аһарбытым курдук, инспектор бастакы күн кыыл ханан ааспытын бэлиэтиир уонна тута суолун сотон иһэр. Өскөтүн сарсыныгар манна саҥа суол үктэммэтэх буоллаҕына, салгыы атын маршрутка айанныыр. Ити курдук күҥҥэ 10 километр усталаах сири тэлэр. Былырыыҥҥы дьумуу түмүгүнэн Нам улууһугар кулааһай биллибит, элбэх буолбут уже эбиллэн урук, например, биирдиилээн-иккилээн көстөр буолаа билигин уже дьон үөрүнэн көрөр, суолун даҕаны иһин көрөбүт. Кулааһай хамнаан кэлбит, оттон туртаспыт. Иллэрээ сыл хаар халыҥыгар кыратык охто сылдьыбыта. Ол онтон улахан охсууна оҥорботох диэххэ сөп ол охтубуттара. Мин туртаспыт син биир стабильно барыта баар, тайахпыт стабильно баар. Ону ити 221 сыллаахха улахан баһаардар тураннар хаҥа мас от үүнэн тайахпыт эбиллибит өссө диэххэ сөп. Төһө даҕаны күнү баттаһа үлэлээтэллэр, инспектордар сынньанар, тохтуур сирдэрэ тэйиччитинэн үүтээҥҥэ хонор кэмнэригэр баттаһа кэлэллэр. Сарсыарда халлаан суһуктуйуута сыа-хаар кыыл суолун бүрүйдэ эрэ, бурааннарын сылыттан, сыатын-арыытын көрүнэн баран, бэҕэһээҥҥи маршруттарынан туруналлар. Дьыбар таҕыстаа диэ курдук уонтан иһин хаалбыт. Арыы халлаа халыйбытын кэннэ. Билигин бураанна сылдьарга тымныы. Ол иһин ити бураанынан уон чаастан иһин хаалыбыт. Оннук иһин. Онно хорох иргэттэн массыынанан бурааммытын таһан айаннаан тиийэн ирбит тойук буоллааччы. Ону маннык бу хоно сатаммыт үүтээннээх сирдэрбит онно хоно сатаммыт оҥортубут. Суоллуур кэмҥэ хаар халыҥын, кыыл суолун эмиэ мээрэйдииллэр. Бу үлэ эмиэ анал карточкаҕа тиһиллэн иһэр. Харбыт 30 сантиметр, 30 сантиметров. Косуля сибирская, так, 4 штук олсуйа көрдүүтти. Бу түүн устата ааспыт. Кээҥиттэн хойуккааҥылы, бүгүҥҥээҥи олорор. Уонна кола суола баар этэ биир штука. Бу 10 километр иһэр бу. Уонна саһыл баар этэ. Чэ оннук курдук. Сибиһэй суол хас ааспытын бэлиэтинэбит уонна карточкаҕа барытын көһөрөбүт. Карточка, ЗМУ карточкатыгар барытын уже хонтуора олороммут, барытын GPS нөҥүө көрөммүт, онон көһөрөбүт уже. Карточка хас ааспытын хайабытын. Бу сырыыга биир маршруттан түөрт туртас баарын быһаардылар. Суолларынан сылыктааннар, туйахтаахтар хара тыаттан өрүскэ киирэ-тахса сылдьаллар эбит. Онон Үрүҥ Күөл диэн ааттанар резерватка 12 маршруту барытын тарааннар, төһө кыыл баарын ааҕаннар, туһааннаах карточкаҕа суруйан иһэллэр. Бу билигин халлаан тымныытын эбээстээммит пока бу дьиэ таһынааҕы чугас чугас туохтарбыты хаҕыллыбыт. Онтон ити билигин бу Үрүҥ Күөлбүтүн Белозерскай диэн резерваты бүтэрдибит. 12 штука оҥоһулунна уонна бу уоптарбытын билигин хаҕылыы сылдьабыт. Онтон билигин арыый халлаан халыйдаҕына Харбаайы диэн сүүстэн таха километрдаах эмиэ биир резерваттаахпыт. Ол онно барыахтаахпыт. Уопсайынан кэлиҥҥи сылларга булт культурата тупсан эрэр диэххэ сөп. Онно кыылы хатааччыларга булт лицензиятын уочарата суох биэрэр буолбуттара сүдү суолталанна. Булт хаһаайыстыбалара интэриэстэрэ биллэ улаатан, кыылы хатартан ураты бэйэлэрин сирдэригэр кыһыҥҥы учуоту эмиэ ыыталлар. Оттон маны учуот ыытарбытыгар оттон бу договорниктарбыт иһин көмөлөһөллөр. Автомном оттон барытын бэйэбит оҥоро сылдьабыт бу. А так договорниктар эмиэ аҕыйах киһи оҥорор, рымы оҥороллор. Олор охуот хаһаайыстыбаларбыт иннэрбит бары бэйэлэрэ оҥороллор. Кинилэр. Биһи бу бэйэбит оттон биһи бэйэбит опыты дирекция биологический ресурсов үлэһиттэрэ буоллахпыт инспектордар. Саха сирин иэнэ олус улаханынан, ханнык даҕаны улууска буоларын курдук, кыылы кыһыҥҥы суолунан ааҕыыга чопчу, туйахтаах, ханна тохтуур, үөскүүр, аһыыр сирдэринэн сылдьаннар ыыталлар. Онтон ол түмүгүнэн ааҕыллан уже квота маай ыйга биллэр, точно квота. Нам улууһугар бачча тайах кэлэр, бачча туртас кэлэр диэн. Ол квотабыт былаана оттон 35 бырыһыана Дьокуускай куоракка оонньонор, 35 бырыһыана манна кэлэн бэйэбит булчуттарбыт оонньууллар, жеребьевкалаан ылаллар. Онтон 30 бырыһыана диэн ити кыыл аһатааһыҥҥа, бөрөһүттэрбитигэр, онно билигин хаҥа хокуонунан СВО, СВО-ҕа сылдьааччылар сылдьан кэлбит дьон туһахтарын сөп буолар. Онтон инспектор сүрүн атаҕа биллэн турар хаар үрдүнэн уйдаран айанныыр бураан техника буолар. Маныаха быйыл Намнааҕы инспекцияҕа саҥа снегоход ылан биэрдилэр. Быйыл хаҥа бураан ыллыбыт. Быйыл эмиэ хаҥа бураан биэрдилэр. А так үс бурааннаахпыт. Үһүөн бакаа үүрэллэр. Аны бу туохха хас сыл хайаатыбыт? Төрдүс сылбыт быһылаата дии. Ол онно ол көрдөрүүбүт үчүгэй буолан быйыл хаҥа бураан биэрдилэр эмиэ эбии. Уонна бу 19 сыллаахха ити УАЗик биэрбиттэрэ хаҥа фургон УАЗик. Онтуйбутуна иһиллэбит. Уонна икки мотордаахпыт. Сайынын холобур ити ол Белозерскай резерваппыт эһэлэрбитигэр уунан эрэ иһиллэбит сайын. Наар моторунан эрэ иһиллэбит. Өскөтүн былырыыҥҥа диэри көтөрү-сүүрэри барытын ааҕар буоллахтарына, быйылгаттан быраабылаҕа кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Бу былырыыҥҥааҥҥы да кыылы барытын ааҕар этибит. Көтөрү эҥини барытын, туох баара барытын ааҕар этибит. Оттон быйылгыттан былаата хаҥа уларыйа киирэн Билигин бу ити мас көтөрүн иҥинин барытын хайаанна сырыттахпытына эрэ ааҕабыт. А так ити бураанна сылдьаммыт ону аахпаппыт. Били биһи копытнайдарын эрэ хайыыбыт. Дьэ итинник кыылы хайа диэки баарын, ханна турарын, ханнык хайысханы тутуспутун үс ыйтан ордук кэм иһигэр барытын быһаарарга намнаа инспектордар ыраах сирдэри кыйан үлэлииллэр. 12 маршрут туолбут буоллаҕына, аны иннилэригэр Харбаайы диэн ураты харыстанар сири эргийэн, ыйтан ордук кэм кыылы суоллууллара хаалла. Салгыы кылгас тохтобул, ол кэннэ биэрибит үһүс чааһыгар киириэхпит. Муус устар ый 12 күнүгэр уонна бэс ыйын хүрбах сыһыгар бүтүн Россиятааҕы «Работа России. Время возможностей» диэн кадры үөрэтиигэ уонна үлэни булууга дьаарбаҥка ыытылла. Тэрээһин кэмигэр аччыгый дьоҕус бизнестэн саҕалаан бөдөҥ корпорацияларга тиийэ үлэ миэстэтин таһаарыахтара. Онон кэлбит дьон биир сиртэн ханна даҕаны тиийбэккэ бэйэтигэр сөп түбэһэр үлэни булуон сөп. Итиэннэ дьарыктаах буолуу киинин специалистара консультация ыытыахтара компания уонна үөрэх салаатын бэрэстэбиитэллэрэ ханнык үлэлэр баалларын, туох өйөбүллэр көрүллэллэрин сиһилии кэпсиэхтэрэ. Үлэтэ суох дьону аҕыйатарга, ыччат үлэлээх буоларын ситиһэргэ Сахабыт сиригэр 2017 сылтан олохтоох кадр промышленноска диэн бырайыак үлэлиир. Уонна номнуо 409 тыһыынча киһи үлэннэн хааччыллыбыт. Бу сыыппара сыллата хаҥаан, ааспыт эрэ сылга 11 тыһыынчаттан тахса киһи дьарыктаах буолбут. Кэскиллээх барыл туһунан биир идэлээҕим Лилия Варовская сиһили кэпсиир. Хаандыгатааҕы геология техникумун выпускнига Иван Слепцов кулун тутар бастакы күнүгэр Усуйаанаҕа баахтаннан уочараттаах сырыытыгар үлэлии бараары бэлэмнэнэр. Эдэр специалист промышленнай тэрилтэҕэ 2019 сылтан олохтоох кадрдары промышленноска программаннан Марк Шейдер идэтигэр ситиһилээхтик үлэлиир. А то өр токуйдаах резюмовын бараҕан хайаан собеседование ааһан киирбитим. 19 сылга мартка киирбитим бастакы заездпын. Онно бүгүҥҥэ диэри дьон атын участоктарынан хин биир кэлэ бара сылдьаҕын, хаҥа туохтары көрөҕүн, улуустарынан онно-манна бара сылдьаҕын диэбит курдук. Хин биир аны араас дьону көрсөҕүн, улахан опыт буолла дии. Киһиэхэ хин биир киһи развивается буолла дии. Регионнааҕы кэскиллээх программаҕа промышленность, тутуу, транспорт, энергетика уонна суол хаһаайыстыбатын эйгэтигэр төрдөнтөн тахса компания кыттар. Сиртэн хостонор уонна оҥорон таһаарар индустрия тэрилтэлэригэр үлэ булбуттартан үксүлэрэ эдэр дьон. Бары буолбаны эдэр буолбуттар. Бастатан туран үчүгэй хамнас, баахта хаһан баар хамнаһынан хайыр үчүгэй диэн аатара. Хамнас үчүгэй, уонна бары на постоянной основе үлэлииллэр биһиэхэ, ол аата эбэтэр соцпакет полный, оплачивается проезд, больничный и так далее. Ааспыт сылга Саха сирин үрдүнэн 11 тыһыынчаттан тахса киһи тустаах программаннан үлэннэн хааччыллыбыт. Мантан алтаҥаар тыһыынча киһи 35-тэригэр диэри саастаах эдэр дьон. Итиэннэ 4 тыһыынчаттан тахса киһи баахтабай ньыманнан үлэ булбут. Маны тэҥэ бүтэһик үс сыл иһигэр тыа сириттэн элбэх дьон промышленноска барар. Ол курдук былырыын 3 тыһыынча 400 киһи бөһүөлэктэртэн кыттыбыт. Урукку сылларга тэҥнээн көрдөххө, сезонный уонна вахтовый үлэҕэ дьон барыыта интэриэһиргэ интэриэһи үрдээбит диэххэ наада, потому что бу инники сылларга биһи рабочий профессияҕа дьоннору үөрэтэн, былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн холобура 1606 киһини национальный проегынан үөрэттибит уонна 2 тыһыынчаттан тахса киһини в целом госпрограмма иһинэн. Саха сирин олохтоох кадрдары промышленноска бырайыага ыччаты үлэннэн хааччыйыыга дойду үрдүнэн бастыҥ көрдөрүүлээх. 2017 сылтан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри республикаҕа 55 тыһыынча киһи үлэлэннэ. Үлэ булар эбэтэр үөрэтии кэнниттэн үлэннэн хааччыллар баҕалаах дьон олорор сирдэринэн нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кииннэригэр уонна навахту.рф сайт нөҥүө сайаапкаларын хаалларыахтарын сөп. Лилия Уваровская, Григорий Хлопков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ситэриилээх былаас сыллааҕы отчуота улуустарынан уонна нэһилиэктэринэн саҕаланар. Бу күннэргэ Өлүөхүмэ оройуонугар түөрт бөлөҕүнэн арахсан, нэһилиэнньэнигэр ааспыт сыл түмүктэрин сырдаттылар, олохтоохтортон этиилэри иһиттилэр. Үөрэх министрэ салайар бөлөҕө Улахан Муҥку сэлиэнньэтигэр отчуоту билиһиннэрдэ, нэһилиэнньэ тыын боппуруоһа саҥа оскуола уонна фельдшерскэй пункт тутуутун туруоруста. Маны сэргэ Дьокуускай, Өлүөхүмэ Дьокуускай хайысханнан үөһэннэн көтүүгэ субсидияны, оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтүүгэ көрүллэр ыйытыылары салайааччыларга бердилер. Бу нэһилиэктэн нэһилиэккэ көрсөрбүтүгэр ити социальный объекттар тутуулара, капремоннара буолар. Улахан Муҥкуга эмиэ бу оскуола саад тутуутун туруорсаллар уонна фельдшерско-акушерскай пункт тутуутун уонна ремонун туруораллар. Биһиги оттон биллэрин курдук правительство бу хас биирдии нэһилиэктэргэ тиийэн дьон олоҕун көрөн, туох проблемалаахтарын илиибитинэн тутан хабан, оттон бэйэбит үлэбитигэр салҕаан үлэлиирбитигэр уонна былаан туруорбутугар бу биһиэхэ оттон сүрүн көрдөрүү. Ити курдук былаас аһаҕас буолуохтаах. Маннык ирдэбили бары салайар органнарга дойду президенэ Владимир Путин этэн турар. Ньурба улууһугар ситэрилээх былаас органнарын отчуота олунньу 19 күнтэн саҕаламмыта. Улахан рабочай бөлөҕү правительство председателин солбуйааччы Георгий Степанов салайда. Мунньаҕы улуус 19 нэһилиэгэр ыыттылар уонна түмүктүүр көрсүһүү Ньурба куоракка буолла. Ньурба улууһугар ситэриилээх былаас органнарын правительство ааспыт сыллаах үлэтин отчуотун үс бөлөҕүнэн арахсан ыыттылар. Холобура, Ньурбачаан нэһилиэгэр үһүс бөлөх үлэлээтэ. Отчуоту Саха Республикатын үөрэҕирии министрин бастакы солбуйааччыта Алевтина Аргунова салайан ыытта. Олохтоохтор саҥа оскуола тутуутун ордук туоһуластылар, тыа хаһаайыстыбатын, айылҕа харыстабылын боппуруостарын сытыытык туруорустулар, маны сэргэ үөрэҕирии эйгэтигэр араас этиилэри киллэрдилэр. Холобура, бу туохха куоракка оскуола, детсад аһатааһыныгар бу оҕолору баллана кэрии халыгынан аһаталлар. Холобура, акарчка буоллун, халбаһы буоллун, хитилер оҕо доруобуйатыгар, улахандык киһи доруобуйатыгар, оҕо доруобуйатыгар особенно буортулаахтара биллэр. Онон бу оҕолору олохтоох аһынан аһатар боппуруоһу турардым. Оттон Чаппанда нэһилиэгэр отчуот эмиэ көхтөөхтүк барда. Манна сүрүн боппуруостарынан күүстээх уотунан хааччыйыы, тыа хаһаайыстыбатын тула Чаппанда бэтигэр ууну киллэрии уонна да атын нэһилиэнньэни долгутар этиилэр көтөҕүлүннүлэр. Холобур, эдэр ыал ийэтэ Акулина Семенова саҥа дьиэни уокка холбуурга көҥүл ылыы аһара сыаналааҕын бэлиэтээтэ. Тыа сиригэр дьон олоҕун чэпчэтэргэ кииннэммит сылааска холбуурга улахан болҕомто ууруллуохтааҕын туруоруста. Ыал үксэ бу Чаппанда нэһилиэгэр оһоҕунан ититтэн олоробут. Ону таһынан аҕыйах ыал ити уотунан ититиигэ холбонон олоробут. Ону бу чугас эргин оттукка дьүөрэлээх маспыт даҕаны бүттэ ити эмиэ экология ити айылҕа харыстабылын боппуруоһугар эмиэ сыһыаннаах буолуо дии саныыбын. Ол иһин киин ититэр ситимҥэ холбонуу боппуруоһун түргэтэтэллэрин курдук биһиги ити этии киллэрдибит. Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министрэ Артем Александров иккис бөлөҕү салайан илдьэ сырытта. Хас биирдии отчуот ытыллыбыт нэһилиэгэр тыа сирин олохтоохторун ордук долгутар Сүөһүнү сылгыны иитиигэ көрүллэр өйөбүл, үүт ас эгэлгэтин дэлэтиигэ уонна да үгүс боппуруостар этилиннилэр. Тэриллэрэ хаачыстыбалар уонна кээпэрээсси ситимин тутуһаммыт эрэ хаҥа технологияны кэлэрэммит эрэ биһи бүгүҥҥү күҥҥэ тыа сиригэр дьону ыччаты эрэ тардар кыахтаахпыт. Технология кэллэҕинэ сөптөөх хамнас табаарынан саххан сөптөөх хамнас тахсар буоллаҕына ыччат кэлиэ диибит. Биир кэлимсэ сайдыы программатын үлэтин туһунан сырдаттыбыт, нэһилиэнньэ эмиэ билэр. Олорор дьиэ тутуута, тыа сирин суолун иһин оҥоруута. Маны сэргэ хайа баҕара нэһилиэккэ Ньурба улууһун олохтоохторо үс уоннаах үрдүк күүрүүлээх уот кэлиитин, аныгы интеллектуальнай счетчик үлэлээбэтин үгүс нэһилиэккэ эттилэр. Интернет тарифа үрдүгүн сыанатыгар сөбө суох хаачыстыбалааҕын ыйдылар. Гаастааһын боппуруоһугар үгүстүк тохтоон аастылар. Түүкээнтэн Мархаҕа диэри асфальлааһын, ойуур баһаардара буолбут сирдэрин чөлүгэр түһэриигэ туох үлэ барарын туоһуластылар. Дьон-сэргэ билигин тыын боппуруостары туруорар буоллулар. Кэскиллээҕи көрөн, инникини ханаан, бу социальнай эйгэ хайдааһына, тыа сиригэр олох хаачыстыбатын үрдээһинэ, оҥорор таһаарар бородууксуйабыт элбээһинэ, нүөлсүтүү боппуруостара дьону долгутар, экология боппуруостара дьону долгутар. Кэнники бириэмэннэн бу Ньурба улууһа араас федеральнай, региональнай проектар киирбиттэрин элбэхтик бэлиэтээтилэр. Дьон-сэргэ өйө-санаата то мин санаабар сомоҕолоһууга киирбиттэр. Онон мин нэһилиэгим дьонум-сэргэм туһар наһаа үөрэбин. Түмүккэ Ньурба улууһун олохтоохторо республикаҕа үгүс үлэ ыытылларын, ол иһигэр нэһилиэнньэ көмүскэлигэр улахан болҕомто уурулларын бэлиэтээтилэр. Отчуот ыытыллыбыт улуус бары нэһилиэктэригэр уонна Ньурба куоратыгар республика ситэриилээх былааһын ааспыт сыллаах үлэтин биһирииллэрин биллэрдилэр. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев. Күнтэн күн Ньурба. Түмүктүүр отчуоту кэлэр ый саҥатыгар правительство председателэ Кирилл Бычков киин куоракка ыытыаҕа. Салгыы угуйукка барабыт. Иккитинчи хүрбэттүү сылга культура национальнай бырайыгын иитинэн Саха сиригэр 402 миллион солкуобай тыырыллыбыта. Үбүлээһини сүрүннээн тыа сирдэригэр баар культура дьиэлэрин тутууга туһаныахтара. Санатабын, национальнай бырайыактары салгыы 230 сылга диэри үлэлэтэргэ Владимир Путин өссө ааспыт сыл бүтүүтүгэр правительствоҕа сорудах биэрэн турар. Ырыаһыт айар куттаах дьоннордоох Бүлүү улууһун ырыа уйата буолбут Тыымпы нэһилиэгэр күүтүүлээх культура дьиэтэ дьэндэйдэ. Сырдык сылаас аныгы ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир саҥа культура дьиэтин арыйар үөрүүлээх күҥҥэ Саха сирин бастыҥ биллэр-көстөр астыыстара тиийэн киэргэттилэр. Бэлиэ түгэни улуустаах устар бөлөхпүт сырдатар. Бастакы Тоҕус нэһилиэгиттэн элбэх култуура деятеллэрэ тахсыбыттара. Ол курдук сахалартан бастакы идэтийбит балерина Евдокия Степанова, СССР радиотын туйгуна, үрдүкү категориялаах диктор Фекла Иванова манна күн сирин көрбүттэрэ. Ону сэргэ Тыымпыттан төрүттээх саха эстрадатын чаҕылхай артыыстара күн бүгүн дойдуларын киэҥник ааттаталлар. Олоҥхо түөр ылан көрөр буоллахха, холоро ким Прокопий Максимов диэн бу саха улуу олоҥхоһуттарын алта иһигэр киирбит киһи буолар. Ону таһынан итинник ааҕан бара турдахха үрдээх элбэхтэр биһи дьоммут уонна билигин аттан эстрадаҕа үлэлии хамсыы сылдьар дьоннорбутун бары билэллэр. Биһиэхэ ордук бу Тыымпы дьонугар эһэргэтигэр наһаа олус үөрүүлээх. Тыымпыга 1941 сыллаахха аан бастаан ааҕар балаҕан арыллан үлэтин саҕалаабыта. Ол кэннэ 60 сыллардаахха тутуллан үлэҕэ киирбит саҥа кулууп дьиэтэ эргэрэн, сууллар кутталга киирэн 2021 сылга көтүрүллэргэ уураахтанар. Онтон ыла ити үс сыл устата култуурунай тэрээһиннэр олохтоох успуорт саалыгар ыытыллан кэллилэр. Үгэс буолбут тэрээһиннэрдээхпит. Сылын аайы Тыымпы дьоро киэһэтэ Дьокуускай куоракка биһи нэһилиэктэн төрүттээх биир дойдулаахпытын кытары кэнсиэртиибит. Уонна биир дойдулаахтарбыт күһүн аайы кэлэннэр, күһүҥҥү серенада диэн үгэс гынаннар бары түмсэммит кэнсиэр туруорабыт. Саҥа култуура эбийиэгэ Арассыыйа Бэрэсидьиэнэ Владимир Путин көҕүлээбит Култуура национальнай бырагыраамма федеральнай бырайыагынан икки сыл устата тутулунна. Ис-тас көстүү мааны, барыта аныгылыы. Киэҥ-куоҥ фойеттан 105 миэстэлээх көрөр саала, бибилэтиэкэ, араас куруһуоктарга аналлаах хостор, бу норуот айымньытын дьиэтэ чахчы дьоһун тутуу буолан дьэндэйдэ. Ол курдук бу кэннэ билигин биһиги вопрос туруорабыт тутуу боппуруоһугар бу Өкүндүгэ маннык культура киинэ киириэхтээх. Ол кэнниттэн бу Үгүлээккэ эмиэ ити боппуруос турар холобура киириэхтээх. Онон кыры-кыралаан итинник хас биирдии нэһилиэкпитигэр саҥа үчүгэй көстүүлээх, толору хааччылыылаах культура кииннэрэ үлэҕэ киириэхтээхтэр. Төһөннөн биһи культурабытын сайыннарабыт, өрө таһаарабыт, соччоннон биһиги дьоммут-сэргэбит, норуоппут сайдар диэн көрүүлээхпит. Ити курдук үгүс киһи баҕата түмүллэн олоххо киирбит саҥа култуура киинэ силигэ ситэн, үлэҕэ киирэн, ырыаннан дьиэрэйэр, үҥкүүннэн сэгэлдьийэр айар куттаахтары саргылыа. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Күнтэн күн. Олоҕу иннин диэки үүннүүр-тэһиинниир аналлаах үөрэх салаата хоту сиргэ чуолаан Арктика эргэмтэтигэр сайдара кэм-кэрдии ирдэбилэ. Онуоха Дьааҥы эбэ тардыытыгар тайаан сытар Үөһээ Дьааҥы, Эбээн Бытантай уонна Усуйаана улуустарын үөрэҕин үлэһиттэрэ Баатаҕай бөһүөлэгэр мустан, икки күн устата үөрэх хаачыстыбатын төрөөбүт тыл иитии боппуруостарын ырыттылар. Бөдөҥ тэрээһини Дьокуускайтан тиийбит эксперттэр иилэн саҕалаан ыыттылар. Биһиги корреспондеммыт Иван Яковлев миэстэтигэр тиийэн тыйыс условиялаах хоту сир учууталларын санаатын истэн туох кыһалҕа баарын туоһуласта. Ыраахтан-чугастан мустубут улуус делегациялара парааттаан киирэн Баатаҕай кэнсиэртиир саалатын толордулар. Дьааҥы ытык сиригэр бачча халыҥ састааптаах хамаанда бииргэ өтөрүнэн муста илигэ. Билиини иҥэрэн сайдыыны түстүүр аналлаах учуутал дьон билиилэрэ-көрүүлэрэ төһө да туспа буоллар, сыаллара биир: киэҥ билиилээх, төрөөбүт дойдутугар туһалаах ыччаты иитэн-такайан таһаарар соруктаахтар. Түөрт Арктика улууһа кыттыылаах бөдөҥ үөрэх форумугар уопсайа үс сүүстэн тахса учуутал кыттар. Кинилэр араас маастар-кылаастарга, стратегическай сессияларга кытыннылар. Маны сэргэ түөрт секцияҕа арахсан, төрөөбүт тыл, патриотическай иитии боппуруостарын тэҥэ үөрэх хаачыстыбатын көрдүлэр. Үөрэх хаачыстыбатыгар анаммыт секцияҕа оҕо толкуйа билиитэ туох биричиинэттэн чычааһырбытын, эдэр учуутал уһук хоту аанньа тохтообот буолбутун ырыттылар. Онуоха тымныы уорааннаах дьиэ-уот, мөлтөх сибээс эдэрдэри чаҕытарын эттилэр. Ыраах Усуйаана улууһугар учуутал үлэлиир усулуобуйатын, оҕо үүнэр-сайдар эйгэтин төһө кыах баарынан тэрийэ сатыыллар. Билигин улууска Хүрбэ эдэр уһуйааччы үлэлиир-хамныыр. Быйыл Тумат нэһилиэгэр тутуллан кириэхтээх түөрт квартиралаах уопсай дьиэттэн иккитин учууталларга аныахтара. Эдэр учууталларга биһиги ити хаччынан көмө диэн көрөбүт. Биир кэмнээх көмө, көмө диэн проездтарын төлүүбүт. Коммунальнайдарыгар льготаны көрөбүт. Дьиэ кэргэн учууталларга болҕомтобутун эмиэ уураммыт. Быйыл эмиэ кинилэргэ улуус баһылыгын аатыттан эмиэ стимулирование грант курдук көрөн былааҥҥа киллэрэн сылдьабыт. Төрөөбүт тылын билэр киһи олох бары дьолун уһансар аналлаах диэн санааны Эбээн Бытантай Кустуур орто оскуолатын эбээн тылыгар учуутала Мария Степанова этэр. Кини оҕо билэр-көрөр баҕатын уһугуннардахха, интэриэһи үөскэттэххэ, эбиитин үөрэх чааһын тыырдахха ыччат төрөөбүт тылын үөрэтэн билиэ этэ диир. Миэхэ самое главное было кыра начальный алын кылаас оҕолоро интэриэһиргээн кэлэллэр, 100% кэлэллэр. Онтон уже улаатан иһэр ити подросток оҕолор ити биир, икки, үс индия курдук ити одаренные дети диэн программаннан исследовательскай үлэҕэ бу табаһыт оҕолор сылдьаллар. Оттон төрөөбүт дойдуга тапталы иҥэрэр үтүө санааны саҕар эппиэттээх хайысхаҕа улуус сайдан кэлбит историята, өбүгэ төрүт үгэһэ элбэҕи быһаарыа диэн санааттан дьааҥылар быйыл улууска история сылын биллэрбиттэр. Бу сыл үтүө түмүгэ ыччакка быһаччы дьайыылаах буолуо диэн эрэнэллэр. Бу манна патриотическай иитии эмиэ наһаа суолталаах буолуо диэн бэлиэтиибит. Уонна оттон бу именно история ыһылыгар анаан элбэх мероприятияны календарный плаҥҥа туруоран үлэлиэхтээхпит. Республикаҕа үөрэх сайдыытын сүрүннүүр идэ таһымын үрдэтэр аналлаах бас-көс институт үлэһиттэрэ кыттан, учууталлар санааларын иһиттилэр. Итиэннэ хас биирдии киирбит этиини учуоттаан, ханнык хайысханан бардахха этиллибит санаа олоххо киириэн сөбүн үөрэтиэхтэрэ. Инникитин оттон киэҥ туоххат эйгэҕэ тахсарбытыгар проектный офис оҥоруохтаахпыт. Манна Арктика оскуолата сүрүннүүр буоллун диэн биһиги оннук быһаарыныы ыллыбыт. Онон бу 13 улуус үлэтин хамнаһын кинилэр оттон бу сайдар инники кэскиллэрин хайдах хайдыахтаахтарын бу проектный офис көрөн оттон барытын хааччыйыахтаах диэн. Икки күннээх форумтан учууталлар үгүһү билэн-көрөн, бөдөҥ үөрэх тэрээһинин икки сылга биирдэ ыытыаххайын диэн санаа атастаһан тарҕастылар. Иван Яковлев, Иван Сорокоумов, Саха телевидениетэ, Үөһэ Дьааҥы улууһа. Талааннаах скульптор, худуоһунньук, суруйааччы, суруналыыс бу тыллар Василий Бочкареву кэрэһэлииллэр. Биһи кэккэбитигэр билигин баара буоллар кини олунньуга 80 сааһын туолуо этэ. Василий Бочкарев дьон мөссүөнүн үүт-үкчү гына уткутан таһаарара. Бу туһунан Национальнай библиотекаҕа ахтан санаан аастылар. Саха сирин биир талааннаах скульпторын туһунан Екатерина Аммосова сүрэтигэр. Уон сылы төттөрү эргитэн худуоһунньуктар дьиэлэрин арыйабыт. Скульптор Василий Бочкарев уутугар-хаарыгар киирэн туран үлэтин үлүскэнигэр сылдьар. Туойу тааһы былаан мэһийэн халыыпка кутар. Маны бастаан тойуна сылыбыт нууччалыы эттэххэ мээккэй матырыйаал диэн. Онтон диэтэ халыып кутабыт гипсэ. Ол кэнниттэн дьэ бу маннык мадьыл таҕыстаҕына ону тааска чөчүөххэ сөп. Талааннаах киһи нарыннык чочуйбут, кыһыл илиитинэн сыбаан таһаарбыт үлэтэ сүүһүнэн ааҕыллар. Народнай поэт Петр Тобуруокап, Саха сиригэр физкультурнай хамсааһыны төрүттээбит Николай Тарскай сырдык дьүһүлгэннэрэ бааллар. Онтон бу Василий Бочкарев сүрэҕин чопчута буолбут тапталлаах сиэн кыысчаанын кэрэ сэбэрэтин оҥорон сирэйдиин-харахтыын сырдыыр дууһа манньыйар түгэнэ. Бу сиэним быйыл иккис курс, сииккэ аттыгын кэллэ. Бэйэтэ оҕо 5 саастаахта сииккэ сылдьыбыта. Оччолорго сиэн кыыс Лилия Кытайга сыырка артыыһыгар уһуйуллара. Билигин кини саха сыыркатын төгүрүк арыанатыгар тарбахха баттанар акробат. Эһээтэ төрөөбүтэ 60 сылыгар анаммыт истиҥ көрсүһүүгэ кэлэн миигин далбарга маанылаан улаатыннарбыта диэн долгуйа ахтар саныыр. Он хотел, чтобы я по его стопам пошла и много писала тоже. Мне не получалось, я пыталась стихи писать. Нет. Вот. Рисовал он для меня все время тоже. Учись хорошо, говорил все время. Работай хорошо. Айымньылаах үлэ суолун үктээн Василий Бочкарев киистэтин кырааскатын ылла да, аан дойду кэрэтин ойуулуура, өссө уус тылынан хомоҕойдук хоһуйара, камерадан күүрээннээх үлэһиттэри олоҕу-дьаһаҕы устан хаалларбыта. Тоҕон сыллаахха телестудия аһыллыбыта, биһи манныгы курска сыттахпына. Онно умсугуйаммын дьэ БК Девическай киноаппаратлаһан онно дьарыктаммыта. Өссө онно дьарыктанаабай иккис курсы бүтэрэн академическай ылан дойдуга тахсан киностудия Дүпсүн Пермь диэн. Өссө икки документальный киинин устубута. Салгыы өссө биир көмүс түгэҥҥэ болҕойуоҕуҥ. Тыынч 965 сыллаахха аатырбыт снайпер Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Хлопковы чиэстииллэр. Салгыы үлэ-саас бырааһынньыгар үөрүүлээх парад ньиргийэр. Үтүөкэн киһи Василий Бочкарев оҥорбута, хаалларбыта үгүс. Кини сэттэ бииргэ төрөөбүттэн улахан убайдара этэ. Дьоҕурдааҕа оҕо эрдэҕиттэн биллэн, бэл Никита Хрущев уобараһын Дүпсүн оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан оҥорбута. Салгыы Москваҕа Суриков аатынан институкка ситиһиилээхтик үөрэммитэ. Үөрэҕин талааннаах буолан олохсуйда бүтэрбитэ. Оччотооҕу онно улахан академик Кирбэл диэн скульптор даже мектии хоргуппут этэ. Бу Бочкарев Баһылай Баһылабы биир студеммытын талааннаах уолу манна дойдутугар тиийдэҕинэ үчүгдүк көрсөн үлэтэ-хамнаста булан биэрин диэн уруктаах кэлбитэ. Ой, бу этиэм этэ кини үрдээх элбэх монументальнай тутууну туппута. Вот. Элбэх улуу дьоннор бүүстэрин оҥорбута. Орто дойдуттан арахсыар диэри Василий Бочкарев «Сахам сирэ сириэдийдин» диэн санаалааҕым. Дьокуускайга кэрэ архитектурнай тутуулар элбииллэригэр кыһаллыбыта уонна сүбэлиирэ. Үтүө киһи үлэтэ сүппэт, аата умнуллубат. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Республика информационный хонуутун сүрүн сонуннарыгар тохтоотоххо ити курдук ким сиһилии хатылаан көрүөн баҕарар НВК Саха порталыгар, YouTube каналыгар уонна социальнай ситимнэригэр киирэн көрүөххүтүн сөп. Онтон күн ахсын тахсар Саха сирин информационный биэриини сарсыарда сэттэ чаастан саҕалаан күн ахсын кэтииргитин умнумаҥ. Барыта этэҥҥэ буоллун, кэлэр эфиргэ көрсүөхпүт.